Míhanna gábhíle sanné, bhunaigh an doctor Mícheál Fanán agus a bhean céile Noreen, Clinic Cois Abhainn an seo sa daingean. I mínolog, cailleach an doctor Mícheál, agus bhí an clinic á reachtáil ag a bhac an doctor Peadar ó Fanán. Anois, de bhar an córas a bhaineann leis na cartaí leis an seo in éireann. Tá an clinic ag dúna I deireadh na míosa seo. Chun sola rua áil ar an scéal seo, leabharamar leis an iarcóir lór agus bail dúdarrás na Gaeltachta, Breandan Gearailt. Well, scéal stochmh hadra seanna a dtí seo go éireach bunaíoch an clinic Cois Abhainn stochmh mar go raibh daoine I ggéalamh agus bhí 3,000 duine a hínig cápéis I ggéalamh ná hastaigh South Dearcútha. Agus has Mícheál lótha agus bunaíoch an clinic Cois Abhainn agus bhí séirbhís a chur ar fáil don bobal séirbhís aber bhí ceiriúir chuig sa lá teachtain in fad. As bhí eithnig go dtú ar an nachtúir go chód agus bhí áilsa go fút. Bhí man a naig South Dearc ní rud persanta be. Is córas é a bhí a bheim mar hampla cosú leis sasan agus chamacha mar ní raibh sé gealide óhan, ní raibh sé nóimsteach óhan. Bhí sé chu seanaimsteach le roiann na chluthe. Aber déit fá gléach ar an éag gléach fá dí Peadarna agus banalta féil nó maná san a chocaróch as I chiad geadach cinine an ducoch dochtúr chuút nó antracoch. Agus an dochtúir go chód, ní a lochtar an dochtúir. Ní bheith féil chur amachige I léchar ort féin agus ar an stail bhí go ó héal sláinte go. Agus tá sé sin anna bhí fersalt am más féidir an focail ó bhúsáid. Agus tá sé tucadéh tá sé fiscehéidirine bud agus luchtaí ar an ggóras agus tá aige a chaúnta níos chomaigh an ggóras céanna. Tá an choras a bhí ann riimiis an South Dearc agus an rud a bhí I Clinic Cois Abhainn. Sinné rud a bhí go leor daoine sa fóbal go mór daoine éasta. Mar bheitchan an stair agus an tuiscint agus an tólas féin linne sin nó féin áthar ag an dochtúir go chuige. Agus nuair a bhí an dá seann ag féimiú, stót bhí óhan daoine dul bhí an dá seann agus bhí go héann na sásta. Dre dáirimh de bheith hasdó chuit cadúnas a bheith agat, agus ní raibh bhfuil Peadar ó Fanán mar bhí híl ní bhór sé sin an cadúnas, agus sé bhís a cadúnas ná go mar cadagat a déadáil le daoine gur cartaí leis go. Mór an cadúnas a gut níiad fá daoine le cartaí leis fithealtara. Mar sin ní bheith sé an leanúte réig, mar ní bheith mór óhanige agus tá dá bharsan tá clinic a bhóna agus méidir bóthar amachúir le féinnig. Agus chomá lei sin an ceithre réile bhí gobrián bhí sé san díostathe chomá. Nís tá sé ráite ag an neidir sláinte agus dúirt sé tamilóhaine agus dúirt sé rís le déanaí ar an delifís go raibh sé gceistige dí rialú dhéanamh. Nís dá neanna sé dí rialú san ní bheith gráil leis an gadúna so. Agus mar sin há sé bhfuil caiithnar a mór an brí leis gadúnas má han thaidir abtar a rá go sé an dí rialú dhéanamh caiithnar an tacht an bhór leis an lud. Bheith dín rádig tú Jet fá achar na haragus mar sin ní heistí nó fadra bheith tar achar, ní heistí nó bhainigine bheith tar achar. Ach na bhainse agus daoine go léir a bhí a hínig cápéis, go láidir bhábhar go nábach South Dearc annach go háirithe. Ní leon lochta gomsa ar éon éidir os an dochtúirí hidnáthir, mar bhí sa stocha gan héidir go bhfuir le fi bliana le se cho bliana nuas. Ní ha go mí dul díon dochtúir na heilá. Achas cuma. Tá mátha choras má uait agus gúntú á éadamh tá stólam gúil an pobl na déidir leis sin na bháil. Agus stólam go béis sin an teachtracht a bhí go naide chomá agus é caintear in televísin na hídannach. Anois, ní le clinic a bháin fácas a daingean. Chúmar go dtí an clinic chun labhart leis na doctor eile faoi seo ach ní raibh aine le fáil chun caintlinn. Leabharamar leis an doctor Peadar ó Fanán, mac bhí híl agus Noreen, chun caint mar an na fís na feidteirmeacha a bhí ag athair nuair a bhunaigh sé Clinic Cois Abhainn. Well,
So go benúsach ba gnáchtúré agus an obair bhí arsúla gan ná an dochtúireacht na tástála dhéanamh agus an examination dhéanamh agus daoine heolaisteach in ospedéal más gá. Ach go benúsach ba fialsúnamh é freisin agus bhí sort fís daon agus lehanige. Fialsúnamh nó an fear sin Diogenes a bhí ag sa clinic. Agus bin an rud is táchtaí faoi mar ghaine agus mar chachtúir is tócha agus sin an rud is táchtaí a dála míos uig. sé seo lenas réili ná caithfar aithne a bheith ar an duine. Agus aithne dain ní ar an duine ach ar an dearchatáncha an cóphobal as a dagan siad, an áit as a dagan siad. Agus na sort rudí atá tastáil tú an credibh atá chu rudí mar sin. So aithne dain a bheith ar an othair aber nó an duine. Bhí sé sin anna háchtach agus is tócha chuir sé sin leis an sort stance a thug sé leáach ach an ámach. Níos tátaí ná sin ná an smaoineh sin gur cóir aithne anmhá bheith a go ort ar an duine sin. Comáile sin is tócha an rud a bhí an táchtach dó ná an commas nó an potential don duine a thógant amach agus iad sppraga mar duine chun dul dro éigent gan chun níos mó a dhéanamh lo féin. So tá ancha daoine timpeall ag chuir sé isteach a rudí áirithe chu stadéir nó chuig isteach san alíonn nó ar seoirt nó péad mar sin, mar sppraig sé iad chun an potential sin agus an misneach sin a thuirt dómh. Agus sin sto fís eile bhí aige an ról a bhí aige mar ghachtúir ní amháin na tástáil fulle. Agus is an tríú páirt den fís an tríú rud mar hiige mé agus mar tá gom freisin agus dá míos uig ná tácht an cóphobal agus láidireacht an cóphobal agus chur caithfar chur leis an cóphobal mar is rud borrad táchtach dó is tócha agus ina obair agus ina héal bhí sé sin táchtach dó. So chur sé bé mar alíonn ó muintre na háite agus cumáile beidir an féil a rudí mar sin chun chur leis saoil an cóphobal. Tá gart go agus dibrig dahar agus do bháthir le muintre Corca Dhuibhne a feag tro bliana nús agus tú hain ar feag leblií nó mar sin. Nach golig dúna an clinic ar na daoine seo a bhí freistal ormh? So go méid túnchra gáirthe agus léir go nach bhfuil ga chéana sásta faoi. Ach stocha nach rilí nach cúmsa an ceist sin ach beidir cartad ceiste chu muinte na háise faoi sin. Gan dá tá bro an earn nach féidir linn leúnt leis nobair ag an buinte seo. Mar bhí mar lán fórtach san obair seo agus bhí sé tácht dúna tócha taréis bás bhí híl bás miad an obair sin just bheitsáte isteach san obair sin. So cáirigh sé linn agus gan dát an phlean a bhí agin ná fannacht. Agus tásúla gom go gur nána sin dhéanamh. Agus ar deire, beidh an tarasláinte ag déirí lú an córas cartaí leis ag deire na bliana seo. An gapan tú go dúchadú an eist? Leúnmh dé. Tá an scéil seo na chasta an slígad na bróin an córas sláinte ar fád agus an córas seo atá i gceist leis an cartaí leis. Ach is léir go méid an córas ag athrú le cabhar an IMF nó sin an IMF atá an cur an brú ar an rialtas sin dhéanamh. So tá scéil seo léir an chasta ach má darlóch sé agus tásúla go darlóch sin atá gceiste gin is an daingin muid má bháthar agus mise agus an chláanar fád agus seo nás go bhfuil ar táchaí agus go bhfuil bei sé tastáil bhí sé tásúlagan me ag gobar an sa. An is tócha gur bhí seo deire an bmhóthar de Clinic Cois Abhainn. Is mi sé omhní thuúla bhain de telefís Scrogall.